Non, filma. Samolyotlar tik. Samolyotlar tik. Tik tik. Спокойно. Так мықты. Тұрлардық жеме, хакерлардық жеме. Ой, май жеме. Жемен, білмейм. Управлениесен жемен бе. Мені қағанды күштім, мені. Бәрінде бұтын шарылады. Уху! Уху! Дрифт стейм. Опа, кеттесе. Дрифт, дрифт. Опа, опа, выкинь. О, мой машинник, что это, керемет. О, рулап, трогай меня, рулап. Мәссан, керемет машина. Джип мұқтымен. Е-бой. Е-маң, күшті кен. Мұнан сатуан, өкімде алдым, өкімде мұнан. Өмір бойы айдетін жарым. Е-маң. Жылдамдығы да күшті ғой. Мә, тик бәрін, тик. Бұл. Опа, осылай әдің ақты дейсің. Аэропортқа өрек бі қазір. Аэропортқа жақты әттен мәйе бар. Әр тұр. Ема, машинан бірініп қолды ғой. Кеттік ап. Бұлай ағысылай. Ай, аэропортан жақта кенді. Көрдім, көрдім. Опа, на. Опа. Ой, ты жылта. Мақты жүрет. Ана, ну, екі жүзге тарт бет. Мен тағы да мұқты машиналар бар. Үшін, не просто осыны мау үй алалым. Незі менде өәші мұқты машиналар салымында. Тек, ландыға өте керемет. Мә, саған. Мә. Мә. Мә, саған. Спокойны терет. Мы бұл өзінші мақтан жүр ол машина алдым деп. Мә. Мә, саған. Мә, саған. Ана жегі бұл әріп келейік.
нести от камина начинает. Тихий лимит. Ебой. Тихий лимитикин. Тихий лимит. Аша пара. Она тут. Кокосы. Ядь. Машинам салон. Просто пути. А там же как-то все покинули. Эх, мэй, хитро. Ой, ах! Не укутся в нам снова. А даже не горе в нам снова. Ой, ё-моё, управление за мой кутой. Хитро, ё. И мы очень любим какой-то там. Вот пирамид. Вот пирамид. Ай да, мы за пирамидчиком. Эй, управление своим. Ой, бай. Китрёв. Эй, скорость уже. Тут же гитар хватит. Тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук, мясо. Китина. Кита. Бывает, не, задатхивно. Ой, май гад. Мені бувати ще, вони тут же літати на болтах. От і хірені, месо. Є, маю, ти спала, ніж не впіть. Ти, ніде. Хакерами смеш, спокійно ж ніот. Так, ти тебе, чисто зламбан грік. Ем! Йо-моє, хама? У мене чіп розлай. Трозуек. Ема, ана, қуама, жылымдан тек серенге отырам. Мәсі, аға жұл 400. Ой, бай, 400 екен көрдің болды. Ой, те жылдан тұрам, бәң қапарды тұлғат. Мә. Бай. Помрек. А ну там говорю, опа! Опа, ну же я на этом говорю, ё-моё! Ты же вам говорю, ё-моё! Ё-моё, пёт сутика! Курдмо, чё-то на самом деле. Ё-моё! Ё-моё! Аж купила! Ну, управляем все так, что вам бы так, что...
Opa. Мына пром машинасы, мықты машина солды. О, хакердің. Ал, мына бәдің көттігі. Ал, достар, осы видеоны лайк басып қалғанды келді. Пока-пока, чау.